Ni daan duuri wa bimbo ti baŋ bɛ lala niriba ayi maa shee je saɣiri ni daan duuri wa ti baŋ ni mani mani ni m be n yo farigu maa zuŋɔ. Suya tɔbia, suya lana tɔbia n yahala dunia ŋɔ ka paɣaba ni a bihi ka bɛ tumi. Ti baŋ yin tuni a champoli maa. Di zuɣu n yɛli ni yi kpɛm mɔɣu maa ni, yi yi nya tɔbbia ka yi gbaag o zaɣ nɛŋ, o ni yɛn niŋ ya nyɔnanyɔna ka yi ku o ti ma. Yi mi yi ku o, yino ŋun gbaag o gbali ka yino gbaag o gbali ka yi vu o na hal niŋ du biɛlim puuni nti sɔŋ. Naawuni n-ti shɛba niŋgbuna ni yaa ka bɛ zaŋdi bɛ nahim taba maa. Pa kɔndi maa zuɣu ka ti zaa yi yiŋ na ti ʒi kpe maa. Nyin gba ni kana maa di di simsimi ni a kɔri dira. Ka nyin doya ni tinim koma m-mali na ti tira, dama a mali yaa zuɣu. Tɔʒiro, tɔbiɛlli, tɔbilana, zomina, dindam. To a nyɛ zuɣu suligu ni zaŋ zɔŋ bia kuŋ di nyɛ ŋmɛ tiŋ ŋɔ di ni nyɛ ŋmɛ saa. Nyɛvili waɣila nim ni ti wum li. Di baŋ yi tu ni a chɛ boli ma suya lan tɔ bia suya lana tɔ bia. Maa mi ni a nyɛvili dibu di pa yɛtɔɣ shɛli ti ma. To amaa pa ma ni yɛn di a nyɛvili, di baŋ ŋuni nyɛ ŋun yɛn di a nyɛvili. Din chɛ ka o yɛn di a nyɛvili maa, a mi ni yi o dundɔŋ ŋɔ ni ka a daa ku o maa. A mini a yi pun bela n sulinsi ni, to amaa ka yi bee bi mi ni a dim n-nyɛ ma, zuɣu ka yɛn chɛ ka a baŋ ni pilasim n-nyɛ ma. Di zuɣu a zaŋ taɣi ŋahiba a bi zaŋ ti o yi niriba ayi maa zaa.